أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьединго яцал, ручӀами. Нилъехъе тӀаде вачӀун вуго муфтияталъул представитель ГӀабдуллагь-хӀажи Ахалов. Цин нилъеца рагӀи кьела нилъего вагӀза-насихӀат гьабизе букӀине ГӀабдуллагьие. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул яцал ва вацал. Гьанже дун цӀакъ вохарав вуго, жакъа нужеда жаниги вукӀун, нужеда нуж рихьизе цӀакъ вохарав вуго. Аллагьас баракат лъезабеги нужер гьабулеб жоялда, лъималазда, хъизамалда, цинги халатаб гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги, Аллагьас кидаго рохалидаги таги нуж. Нужеда ракӀалда ккезе бегьиларо ниж нуж малъизе рачӀарал чагӀи ругила абун, щайгурелъул нуж малъизегӀан кӀудиял гӀакълу бугел чагӀи ниж гуро, ниж руго нуж гӀадин гӀакълу бугел гӀакъилзабаца малъун гӀеза гьарурал чагӀи, цинги нуж малъизе рачӀарал чагӀи гуро, ниж руго нужухъ зияраталъе нуж рихьизе, лъай-хъвай гьабизе рачӀарал чагӀи. БатӀи-батӀи бакӀалсан чагӀазугун лъай-хъвай гьабураб мехалда, рихьараб мехалда интересги букӀуна батӀияб, цинги батӀияб цо хӀал хисабасе лъугьуна, элъул пайдаги букӀуна. Гьанже рагӀи кьун бугелъидал, цо чамго рагӀи бицила нужер ихтияралдалъун, халатги гьабиларо, нужер гьабулеб жо кьохутӀизабун. Нилъеда, нилъ гӀемер хӀалтӀулел чагӀи руго, гӀадамалгун рихьулел чагӀи руго, гӀадамалгун кӀалъалел чагӀи руго, цинги нилъер цо дагӀба ккечӀого, цинги ракӀ хвей ккечӀого, гӀайиб гьечӀого, цо гъалатӀ ккечӀого нилъ хутӀуларо. Особенно цо бакӀалда жани, цо крышаялда гъоркь, цо кабинеталъул хӀалтӀулел чагӀи, жиб-жиб къоялъ гъол рихьулеб мехалда гъозул букӀунаро гьадинаб жо, цо гъалатӀ ккечӀого, цо ошибка ккечӀого, мисалалъе, вукӀуна цо-цо радал кваначӀого вачӀарав чи, вукӀуна рогьизегӀан лъималаца кьижизе течӀого вачӀарав чагӀи, цинги настроение хварал чагӀи рукӀуна, батӀи-батӀияб къагӀида букӀуна чиясулха. Гьанже гьагъадинаб къагӀидалда нилъ жани щвараб мехалда цо-цо бакӀалда букӀуна, мисалалъе, дир настроение гьечӀого дун жани цо коллективалде щвараб мехалда, дир хвараб гьечӀого гъоб настроение дица аскӀор ругищинал чагӀазул хвезабула гъоб. Цо хвараб картошка мешокалда жани кканани гъоб картошкалъ цоялъ цогидалги хвезарулелъидал. Цинги гьагъадинаб къагӀидалда дица полностью дух гьагъаб коллективалъул гӀодоб ккезабула. Цо дир, мисалалъе, чӀужуялъ цо завтрак гьабун гьечӀила абун, мисалалъе, дагӀба ккун батаниги рокъо, кьун батичӀониги хъармухъ чай, цинги цо жо ккун батаниги, дир хвараб настроение сабаблъун цогидазулги хвезабула дица. Гьеле гьединабщинаб жо букӀуна нилъеда гьоркьоха. Гьанже гьеб жо исламалъ беццараб жо гьечӀо, гьедин исламалъ гьеб цӀакъ какараб жо буго исламалда жаниб, жибго чиясул ракӀ хвезе гьаби, чиясул настроение хвезе гьабигоцин буго какараб исламалъ. Гьанже телаха вачӀана дун, мисалалъе, хӀалтӀуда хвезабуна дица цо чиясул настроение. Жеги обидно букӀунеб жо буго, гьанже об цо гьоркьо заман ун хадусала бокьарав чиясул ракӀ чучун бачӀула, биччан бачӀула гъоб. Гьагъа бачӀараб мехалда дида лъалелъидал дица пуланасул ракӀги хвезабуна, пуланасе саламги кьечӀо, пуланасдехун квешаб бералдалъун балагьизеги балагьуна, ццин бахъун балагьизеги балагьуна, рагӀиги абунила абулеб жо нилъеда лъалелъидал. Гьагъаб лъараб мехалда нилъер гӀоле гьечӀо смелость, гӀоле гьечӀо нилъер аскӀо инеги ун гьагъав чиясда абизе: «Диналъул вац, диналъул яц, цо радал цӀакъ хвараб настроениеги букӀана, дица ракӀ хвезабун батани, дида тӀаса лъугьа-бегьулъун батанила», абун абизе гӀолеб гьечӀо нилъер, я чӀухӀиялъ мешать гьабулеб буго нилъеда, я лъангутӀиялъ мешать гьабулеб буго нилъее. Гьагъадинан гьагъаб жо бегьиларо. Цо чиясул ракӀ хвезе гьаби, гьеб буго мунагь бугеб жо исламалда жаниб. Цо чиясул ракӀ бекизе гьаби, гьеб буго мунагь бугеб жо исламалда жаниб. Гьагъа бекараб чиясул ракӀалъул жавабги кьезе буго нилъеца метер ахир къиямасеб къоялда Аллагьасда цебе. Гьагъалъул жаваб ахир къиямасеб къоялда Аллагьасда цебе кьезе захӀмалъизе буго, гьагъаб къо щвезегӀан нилъеца гъоб танани. Гьелъ нилъее лъикӀаб букӀуна нилъеца цо чиясул ракӀ хвезабураб мехалда, цо чигун дагӀбадараб мехалда, цо чиясулгун хабар рекъечӀеб мехалда, гьагъаб сагӀаталъго, дуда гьагъаб жо бичӀчӀарабго аскӀо инеги ун, бегьулелъун батанани дида тӀаса лъугьайила абизе исламалъ нилъеда гьедин малъула. Гьагъав чиясул ракӀ хун бугебгӀан заманалъ, гьагъав чиясул нилъедасан ракӀ бекун бугебгӀан заманалъ, Аллагьас именно гьагъаб мунагь, кигӀан нилъеца Аллагьасдасан тӀаса лъугьи гьараниги, кигӀан нилъеца машгидалъа къватӀир рахъичӀого гӀибадат гьабуниги, Къуръан цӀаланиги, кӀал ккунаниги, Цинги рогьизегӀан мун Аллагьасда квералги ритӀун гьардула вугонани, гьагъа мунагь дир чурейила абун, гьагъав чиясда аскӀоги ун, тӀаса лъугьайила абун абичӀонани, Аллагьас гьагъа мунагь чуруларо. Мунагь бикьула кӀийиде. ГӀадамазда гьоркьоб бугебги букӀуна мунагь. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугебги букӀуна мунагь. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб мунагь, цо ракӀбацӀцӀадго чияс тавба гьабунани, Аллагьас кинабниги мунагьал чурулел гьагъав чиясул. Амма Аллагьас чуруларел мунагьал руго гӀадамазда гьоркьо хутӀарал хӀакъал. Кинан? Цо чиясул ракӀ хвезабун батананиги, цо чиясда тӀасан кӀалъан ватананиги, цо чиясда тӀад гьечӀеб бугьтан лъун батананиги, цо чиясдасан мацӀ гьабун батананиги, цо чиясул гӀайибал къватӀичӀазе гьарун ратананиги. Мисалалъе, гьале гьал руго гӀадамазда бикъи, хъами, кьаби. ГӀадамазда хурхараб мунагь гьечӀищха? ГӀадамал гъорлъ жани журараб мунагь буго. Гьале гьал мунагьал руго гӀадамазда гьоркьор ругел, лагъасдаги гӀадамаздаги гьоркьор ругел мунагьал руго гьал, Аллагьасде гьоркьор ругел гуро. Гьале гьал мунагьал Аллагьас чуруларила, аскӀоги ун, гьагъаб жоялда тӀаса лъугьайила абун абизегӀан. Гьедин цӀакъ кутакал кӀвар гьабизе кколеб жо буго. Жиб-жиб понедельникалъ ва жиб-жиб четвергалъ малаикзаби зобалазда тӀад рахулила. Нилъер лъикӀабщинаб гӀамал хъвараб тӀамчалги росун, Аллагьасда гъол рихьизаризе. Рихьизарулила Аллагьасда, рикӀкӀулила, ГӀабдуллагьица гьале гьаб лъикӀлъиги гьабуна, машгидалда какги бана, Къуръанги цӀалана, 1000 гъурущ садакъалъиги кьуна, кӀалги ккуна, гьабги гьабуна, гьабги гьабуна, гьаб гӀемерал лъикӀлъаби раккулила ГӀабдуллагьил, дир мисалалъе. Гьанже гьагъаб лъикӀлъи Аллагьас гьагъаб список къабул гьабуларила. Аллагьас гьагъаб список къабул гьабичӀеб мехалда, малаикзаби аскӀор ругезул гӀажаиблъи кколила. Я БетӀергьан Аллагь, гьабгощинаб лъикӀлъиги гьабунин, гьабгощинаб жоги гьабунин гьав ГӀабдуллагьица. Щай эсул эб къабул гьабичӀеб, щай эб къабул гьабуларила абураб мех, Аллагьас абулила, гъора ракьалда тӀад хутӀун руго чагӀи, гьес обижать гьарурал, гьес зулму гьабурал, гьес нахъеса хабар бицарал, мацӀ гьабурал, тӀад хабар лъурал гӀадамал хутӀун руго, жеги эв тӀад тӀаса лъугьайила абун тӀадги инчӀел. Гьагъал чагӀазул разилъи щвечӀого, дица эсул гӀибадат къабул гьабуларила абулила Аллагьас. Балагьеха, диналъул яцал, вацал, гьагъаб жоялъул опасность. Элементарный жо буго ракӀ хвезаби. Гьажакъа къоялъ ракӀ хвезабизе гьале гьаб сагӀаталда, мисалалъе, бокьанани диеха, кинавниги чиясул ракӀ хвезабизе кӀола 30 секундалда жани. Цо рагӀиги бицун. Гьеле гьедин нилъеда кӀола бокьарав чиясул ракӀ хвезабизе. Нилъее настолько обычный жолъун лъугьун буго гъоб, нилъ настолько привыкнуть гьарун руго гьагъаб чиясул ракӀ хвезабиялда, нилъеца гъоб цо серьёзный жолъунгицин рикӀкӀунаро. ГьагъадигӀанго нилъелъ бессун буго гъобха. Нилъ квешго балагьула. Нилъее барахщун букӀуна гьими. Нилъ хъачӀго кӀалъала. Цо мисалалъе, цо бакӀалда цо жинда цӀехечӀого цо ручка босун бугила абун, или цо жо босун бугила абунгицин ракӀ хола. ГьедигӀанго элементарный жалазалъун нилъеца ракӀ хвезабизе бегьула чиясул. Гьеле гьелъ цинги ракӀ хвезе гьабураб гӀоларо, ракӀ хвезе гьабизе гъоб бахӀарчилъи тӀалаб гьабураб гӀоларо, бахӀарчилъи балагьизе ккола, ракӀ хвезе гьабураб мехалъ тӀаса лъугьайила абизе ине. Гьагъаб ракӀ хвезе гьабизе батараб, зулму гьабизе батараб бахӀарчилъи бахӀарчилъи гурила. БахӀарчилъи бугила щиб жо? Дуца ракӀ хвезе гьабурав, дуца зулму гьабурав чиясда тӀадги ун, тӀаса лъугьайила аби бугила бахӀарчилъи. Гьеле гьелъ нилъ цӀакъ осторожно рукӀин ккола, гьеле гьеб ракӀ цоцазул хвезе гьабулеб жоялда, цоцазда гӀайиб чӀвалеб жоялда, цоцазул гӀунгутӀаби рицунеб жоялда. Нилъер жеги унтараб масъала буго гьадинаб. БукӀуна коллектив, мисалалъеха. РукӀуна гъура жанил цо-цо гьудулзаби, цо-цо близкий отношения ругел чагӀи. Гьудул-гьалмагълъун вукӀуна гьал нормально, кинабго жо уна гьазул, цадахъ чай гьекъола гьаз, лъикӀа квеша бицуна, гьав кӀиявго гьудуласа лъала гьасул гӀунгутӀаби, гьасул гӀунгутӀаби, кинабго жо лъала азда. Гьанже гьазда гьоркьо рекӀула цо цӀа. Гьанже цо цӀаги рекӀун, кӀиязулго ракӀ хола, кӀалъаларо. Цо къо уна, кӀалъаларо. КӀиго къо уна, кӀалъаларо. лъабго къо уна, кӀалъаларо, анкьуна, кӀалъаларо, кӀиго анкьуна, кӀалъаларо, моцӀуна, кӀалъаларо, гӀадамал рукӀуна лъагӀалицагицин кӀалъаларел. Исламалъ щиб бицулеб гьадинаб жоялда? Исламалъ бицула, лъабго къоялдаса тӀадехун ракӀги хун чиясде кӀалъазе бегьунгутӀи хӀарамаб букӀин, кӀудияб мунагь букӀин. Лъабго къоялдаса тӀад ракӀги хун, абидаги ккун рекӀелъ, чиясехун гьумер битӀунгутӀи, кӀалъангутӀи, гьеб буго исламалда жан нилъее запретить гьабураб хӀарамаб пиша. Гьеб нилъеда лъан букӀин ккола. Жеги букӀуна цо гьадинаб жо, мисалалъе, кӀиго гьудул, гьагъабго цӀа кӀиго гьудуласул гьоркьоб баккун бачӀараб мехалъ, гьанже ратӀалъанаха ал, гьудуллъи букӀунаро. Инеги ун, дица хӀадисида бицун батула, Шамилил хӀакъалъулъ гьагъас дида доверять гьарун, аманат гьабун букӀарабщинаб жо, гьав гьадинавги вуго, гьав квешавги вуго, гьасул гьабги-гьабги бугила абун, тӀибитӀизе гьабун батула гӀадамазда гьоркьоб, гьагъав чияс дидехун рицун рукӀаралщинал аманат гьабун хабарги, гьагъав чиясулъ ругелщинал гӀунгутӀабиги. Аманат гьабураб жо, хасго гъоб руччабазул гурони бихьиназулги буго гьанже гъоб гӀамал лъугьунха, цинги нилъги гьанже цо гӀемер рацӀцӀадаллъун гьечӀо, мисалалъеха, нилъеца обычно руччабаз тӀад рехулаан, гьеб руччабазул букӀине жо бугила абун. Гьанже гъоб руччабаздаса нилъги нахъ кколей гьечӀо. Я рекӀелъ абидаги ккун кӀалъангутӀизеги нахъ кколей гьечӀо, гъибат гьабизеги нахъ кколей гьечӀо, бугьтан лъезеги нахъ кколей гьечӀо. Гьагъаб руччабазулила абун нилъеца гъоб цебе ананиги, на самом деле нилъги гъоги цадахъ унел руго. Гьанже гьагъадинан аманат гьабураб жо бицунгейила абун, аманат гьабураб жо къватӀиб бицине, гьагъаб жо къватӀиб цоги чиясде бицинеги исламалъ нилъее бегьизе гьабуларо, хӀарамалъун бикӀине гьабула. Гьагъаб жо къватӀиб бицанани, мунагьги буго гьагъаб жоялъул. ГӀайибал рахчейила абула исламалъ. Бицунгейила дур гьудуласул гӀайибал, квешав вуго, гьаб буго, гьаб бугила абун. Дуе бокьун батанани, ахир къиямасеб къоялъ Аллагьас гӀарасаталда цебе гьагъабгощинаб халкъ, халкъул гӀаламалда цебе дуе бокьун батанани Аллагьас дур гӀайибал рахчизе. Гьанже нилъер цо 20-30 чи гьабал жани. ГьабсагӀат цӀеханани дида, ГӀабдулла, дуе бокьилаанищ гьале гьал чагӀазда цебе дур ругел гӀайибал рехсезейила абун? Дие бокьиларо. Нужееги цониги чияс абуларо, дие бокьилаан дир гӀайибал гьале гьаб 20 чиясда гьоркьо дир гӀайибал рехсезе дие бокьилаанила абулев чи цониги гьечӀо нилъеда жаниб. Гьанже балагье кколеб жо. Гьагъав диналъул вацасул, диналъул яцазул гӀайибазда нахъги ун, гьагъаб гӀайибазда нахъги векерун, валагьун, бикӀун, следить гьавун, хал ккун, гъал гӀайибалги ракӀарун, гьагъал гӀайибал къватӀичӀвалев чи, ахир къиямасеб къоялда Аллагьас бижарабщинаб халкъалда цебе гьагъав чиясул ругелщинал гӀайибал Аллагьас къватӀичӀвазе ругила. Гьаб бакӀалда 20 чиясда гьоркьоб бокьулеб гьечӀо нилъее гӀайибал нилъер рехсезе. Гьаб дуниялалда цебе гӀайибал рехсезе бокьилищ нилъее? Гьеле гьелъ нилъеца гӀайибал рахчулел ругонани, Аллагьас жиб-жиб нилъер гьабурабщинаб гӀайиб ахир къиямасеб къоялдаги бахчизе бугила цогидал гӀадамазда цере. Гьеб буго аварагасул хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб жо. Гьанже гъо бициялъеги гӀилла щиб, нилъ руго киналго цадахъ рукӀунел чагӀи, жиб-жиб къоялъ хӀалтӀуде рачӀунел чагӀи. Мисалалъе, гьеле гьелъ нилъеца цоцазул бугеб гъалатӀ бахчун, цоцазул бугеб гӀунгутӀиялда берал къанщун, цо бицараб рагӀиялда хивал гьабичӀого, цинги цо хъачӀго кӀалъараб жоялда внимание кьечӀого, тӀаса лъугьун цоцаздасан, гӀайибал рахчун, цо рокьигун, цо берцинаб тӀабигӀатгун нилъ рукӀин. Гьеле гьелъие бицунеб жо буго дица гьаб. Щайгурелъул, нилъ руго кидаго цадахъ рукӀунел чагӀи, жиб-жиб къоялъ суббота, воскресенье хутӀизегӀан. Цинги нилъер гӀайиб гьечӀоги хутӀунаро, Аллагьас гьеле гьединан берцинго цоцазул адабги цӀунун, цоцазул хӀурматги цӀунун, цинги цоцазехун берцинаб къагӀидаялда относиться гьаризе Аллагьас тавфикъ кьеги. ГӀемер кӀалъарав чиясул гӀайиб бачӀунила хехго къватӀиб. Гъо мекъи кквезе байбихьулила, дие бокьун гьечӀо дун мекъи ккезе, дица цинги алдалъун къокъ гьабила, лъугӀизе гьабила нужер изнуялдалъун. Нужее баркала буго, нужер гьабулеб хӀалтӀиги гьоркьо тун, ниж гӀадамаллъунги рикӀкӀун, нижехъ рачӀиялъухъ, нижехъ гӀинтӀамиялъухъ баркала, Аллагь разилъаги, Аллагьас кӀодо гьареги, цинги руководствоялъеги баркала кьолеб буго ниж къабул гьариялъухъ. Гьанже нижеца гӀемер халат гьабун батанани, гӀайиб гьабуге, ракӀ холеб жо батанани, тӀасаги лъугьабицун батанани, нижедехун суал бугонани, цинги эбги нужеца цӀехезе бегьила, ниж кинабго жо лъалел чагӀи гуро, лъаралъе жаваб кьела, лъачӀеб цӀехезе Аллагьас гӀалимзаби нилъее кидаго кьун руго. Цинги гьелдалъун дица къокъ гьабилаха, ХӀадис-хӀажи, баркалла, Аллагь разилъаги. Ва ягьудиязул гӀалимчи вукӀун вуго Зайд ибну СагӀнатил абурав чиха. Гьанчи уста гъоб Тавраталда, Таврат цӀалеб мехалъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул сифатал цӀалиларищ ва хъванулъи киналниги сифатал цӀалун, гъос абулев жинда аварагасулъ цӀаларащинал сифатал рихьанила, кӀиго сифат хутӀизегӀан. Гъосул хӀалимлъи ццин бахъиналдаса цебе ккола, гъосие зарал гьабунагӀан, гъосул хӀалимлъиги цӀикӀкӀунарел абураб кӀиго сифат букӀана жиндаса гъосулъ бихьичӀеб. Гьанже хадуб гьаб гъуб сифаталъул гъуб кӀиябго гъуб жиндаго бихьичӀеб сифат, аварагасе гьабун бугеб гьеб сифат бихьизе кутакалда гьев жувагъ вукӀунаран гъоха щвеларуда хӀалбихьизил абун. Гьанже нилъер лъалаха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кинав чи вукӀаран, кинавниги эбел-инсухъе лъимал рачӀуней гӀадинан гъосухъе рачӀунан, мискинавниги, къварилъиялда вугони, кинавниги гъосухъе рачӀун вукӀан. Гьанже цо къоялъ гъо гӀалахалдаса, гӀалхул гӀарабиявил абу, гъов вачӀун гъосухъе, жиндир гьадин мискинав, язихъав къайдалъ вугила жо, жиндие кумек гьабизейил абун. Гьанчи гъо Зайд ибну СагӀнатил абу гъо ягьудиязул гӀалимчи вукӀун гъо аскӀо, гъос абун буго, гьале жинца кьолеб бугила гьасие 90 меседил диргьам, цинги аварагасе абулеб буго, гьале гьасие кьолеб буго, дуца жиндихъе гьадин пуланаб заманалдаса тӀад буссинабизейил абун. Гьанже заманги цӀалеб бугоха, къокъа хӀасил, гьав заманги цӀан рикьикьун гьавги ун, цо чамали къо, гьав заман щвелалдеги тӀадеги вачӀун, нахъасанги вачӀун, гьав аварагасуласан тӀад букӀараб халгӀатги тӀад бортизабун цӀаялъ кутакалъ, гъос абула: «Ле, МухӀаммадила, дуца жиндир налъи кидал тӀад буссинабулеб?» абун, нуж ГӀабдулмутӀалиб наслу руго, нуж жинда лъанила нужего жувагъуялдаса, нуж кутакалда кӀарчамал чагӀи рукӀиналъуйил абун. Гьанже цинги гъоб жо рагӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб аскӀов вукӀун вуго, Аллагьасул тушманила, мун Аллагьасул Расуласда кӀалъалев ккусилищила абун кутакалда ццин бахъун вуго ГӀумар асхӀабасул. Гьанже аварагас гьимизеги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее гьеб гурила къваригӀун буго, ГӀумар. Цинги, радияллагьу гӀангьу, дуца абила жинда гьасухъе налъи тӀац бецинги буссинабе, гьасдаги абе жиндаса бецинго тӀалаб гьабейила абунха. Гьанже цинги ва бакӀалда ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, витӀулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьасие, цинги дуца гьав хӀинкъизавуралъухъ 20 сахӀ чамасдакӀавги кье, цинги гьасухъе гӀарацги тӀадбуссинабейила абун. Хадуб гъо бакӀалда гъо бихьун хадуса гъоги бусурманлъун вуха. Диналъул вацал ва яцал, нилъер рукӀуна, ццин бахъинал рукӀуна, цогидал рукӀуна, цинги гӀемер-гӀемераб жо букӀуна. Нилъеда гьуб исламалъул, аварагасул гӀумруялъулги жаниб букӀуна, нилъее бигьалъула. АварагасдагӀан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакъуба-захӀмат бихьарав чи нилъеда гьоркьов гьечӀо. Гьеб гъоб ракӀалде щвараб мехалъ нилъеда бихьараб жо гьадин васи жойилан абун тола. Аллагьас бищун цебеги хадуб жойги бицарал гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.